Perecani no óiyo. Allaye Kuranor mazé hoódde hondilla, ze niki bála ham goré, manúic íba honódin perecani no óiba. Híba honódin perecani no óiba. Aññí híbar sáñte así. Ar hodún manúic musolmane musolman, musolmanor nam di bura ham goré, tóile manúic íbar kualor mazé bóle jahannomi hoói leká táibo. Híba manúic forisoi faibo duniyair mazé. Zubaniye forisoi faibo, háliya moronor foreyó leká táibo de híyan loiyóre jahannamot za foribo. Yián kéyal goríba, duniya yián añárálla noó. Duniya yián añáráre emtahanolla diyé de, yiánottu kamiyab ói zaibálla bóli kucíc goró. Alhamdulillah, zedún maincé opozit gorér, manúic inor cúkuriya, ziíne sóiyi ham gorér, dinolla ham gorér, iínoré cúkuriya. Mogor asolor mazé beggún uggúa. Sóiyi gorédde híba 5 minit zai no taré besóiyi ói zagói. Kiyólla? Iman hárai félaiyé hétolla. Iman hárai félaiyé hétolla. Allaye sali féladde koumoré. Añárattún Allar nozoror mazé nila beggún borabor, añárattún yó hénde beggún borabor. Eçé honó forik gorí hotá hoóidde noó. Eçé kessú kessú maincé hoódde manúic, bála manúicoré hoódde bura maincór fúañti loi zaiyóre eneng gorér. Bála adde bura manúic tuñí keéngorí forok goríba? Aijja 75 bosór foijjonto forok gorí no fari. Ruáingga koumor lidar boni boni Ruáinggare hótom gorí aiccé de. Koumiyot bóli félaiyé, nationality loi félaiyé, nizor nationality uta besi, hé, fol boni giyé goi. Tóile cúna hoóde híbare luwar fúañti, rufar fúañti zodi miladde óile, cúnare luwar fúañti, rufar fúañti zodi duwadde óile, héçe cúnar honó forok foribó né? Cúna zetóte zolibó de na. Onorá hoódde kessú manúic de asé, naforman ókkolor sáñti de asé, onorá tuáñra hítararé hotá hoór, hítarattú goittó mone hoibó né? Híba zodi cúna bonodde óile, híbare tuñí goittó mone hoibó de híba de osuasa hotá, híba dui lombor manúic. Cúna boni de híba cúna boniyóre táibo. Binner dhíla, házinner dhíla noóibo. Te beggún duití ekku borabor dúa foribó. Allaye Kuranor mazé hoiyé de, "والعصر إن الإنسان لفي خسر." Honó ek dhílla ekzonoré no hoó, duizonoré no hoó. Insán beggún hásarar mazé. إلا الذين آمنوا. Forok gorí félaiyé né? Hétolla imandar ókkolore tuñí zodi duwodde óile, ítarare etek gorodde óile, hín tarattú forok no fore. Ar hodún imandaror fúañti beiman faraiyóre hóraf gorodde óile, e manúic hínolla hínottú basonnán foroz. Allaye honnasottú insán cóitanottú basibálla hoiyé de. Toi iínoré forok gorí féla foribó. Onorá hoódde kanuni, kanuni. Eçé kanun duniyair mazé kanun no maner. Tuáñra kanun keéngorí manaiba? Kanunor nam diyóre tuáñrare aijja dec foijjonto dec sára koumiyot sára banai félaiyé. Kintu Bormaye ekkán hókum hoó, hókum híyan aníyore Arkanor zobinor mazé hókum ar dhíla kanun banai féle. Hín banaiyé hone? Hé? Ziín moksudar fuain ókkol asé, biyari ókkol asé, dhandabas ókkol asé, híine goijjé de na. Te hétolla ín beggún buzá foribó añárattú. Tóile hétolla beggúnor dhílla, ene aijja forok hotá nái, beggúnor dhílla. Kintu dui daiyóre basi, zibá neelibó, roti tákibo, híbare hoóde mumen muttaki. Mumen muttakittú honó forwa húda nái, honó ferecani nái íbattú. Ziín muzazzabin asé, binna kotá, hazinna kotá, íbattú ferecani, dhor beggún. Muminottú honó dhor nái. Muminottú honó dhor nái. Allah sálti goillé te awaz der de. Hétolla hoóidde báiyain, onorá gulamir awaz no diba, Keéngorí koum bonibó, koum banaibálla kucíc goró. Koum banaibálla kucíc goró. Añára koumoré banai no zani. Añára koumoré din cíkai no zani. Koumoré adot akhlak cíkai no zani. Te hétolla añárar gar uore bezzoti ókkol aiyé dé. Hétolla nize boniyóre, koumoré koum banaiyóre zodi tuáñra reti tíai faró de óile, onorár dec onorá faiyá. Honó decóttu diya no foribó dec. Honó kiyóttu insáf gorá no foribó. Tuáñra dec ehón faiyá. Ehón Arkan Rohingya Salvation zibá niki asé, íba Arkanor zobinor hókumot ehón. Hé íbaré, hókumotoré izzot goró, ehteram goró. Allah razi óibo. Zodi híbaré bezzoti goródde óile, beehterami goródde óile Allah naraz óibo, tuáñrar uore azab ókkol aibó. Azab hín honó aziya Allah narazí ottu tobi zaibo goi, koume de asé bezzoti goríbo tuáñrare. Allah aiyóre bezzoti goríbo de no, koumor áte goráibo de. Hétolla nizor izzottán nize loibolla kucíc goró. Koumoré koum banaiyóre, dec banaiyóre, sóiyi dinor uore, usulor uore solibálla zodi ham goródde óile añára cánti faiyum de, añára cánti no faiyum. Hétolla hon torika loiyóre koum bonibó de, hon torika loiyóre añára right hásil goríyum de, inor mocuwara ókkol do. Attend no goijjó, attack honíkka no goríba. Mogor duwar mazé beggún fúañti diba. Alem, zalem, mastor, ezzon no raiba. In beggúne dhoilla. Hétolla cúna bonibolla kucíc goró. Cúna bonibolla kucíc goró. Bout dhilla, bout dhilla manúic ókkol asé. Kessú Amir sáfore gail der, falana gorer, dosana gorer. Amir sáf íba hone banaiyé, Allaye banaiyé de. Duniyar ek kunottú loi zaiyóre héçe zimmadar banaiyé de. Azadir zonom híbaye diyé de. Híbare Bangladecor bong goijjé hén hoódde de. Híbare Bangladecor bong goijjé de no. Allaye hefazot raikké de híbare. Híba thaimor uore aibó. Dinottú dine boçíbolla kucíc goró. Yián óilde añárar ham. Añára kibáfe zaiyóre héçe, kibáfe zaiyóre añárar hók, añára keéngorí roiyum de right, inor mocuwara goró. Mogor tábbe, Mogor tábbe, Bormar tábbe bonibolla kucíc no goríba. Koumoré dec sára, koumiyot sára bonibolla kucíc no goríba. Yián hotá. Hé hotálla báiyain, onorá buzí buzí hotá hoó. Obuz hotá no hoiyó, beggúne dhil ói giyé de, tálla koume dhil ói giyé de. Dec sára, koumiyot sára, Allar naformani de, dec sára, koumiyot sára banaiyé de Allaye. Hétolla dec ala keéngorí bone de, híinor torika koumoré cíko, koumoré ettefak aibólla, imanor uore kayem dayem rakíyóre, muúmikká zaibolla kucíc goró. Hotá.